estamos trabajando otro día más. El mero 24 de diciembre de 2019. No los que hay otro que trabajar. Así es la vida aquí en Estados Unidos. Aquí ni las navidades se descansa. Es puro trabajo. Pero así es la cosa. Queremos estar aquí. Allá están los juguetes. Allá están los juguetes que le doy un truck. Los juguetillos que juego yo. Ay, está tremenda la cosa. Puro trabajar y trabajar. No sé, hay mucho tráfico hoy. La gente, todo está en casa a lo mejor. Estamos frío.